Fjarðaveitingar hérna á Reyðarfirði hafa séð skóla, mötuneytin, veislur, þorrablót og alls konar viðburði þar sem vantar veitingar í 15 ár. Við ætlum að ræða við hann Svein Jónsson sem hérna fullu að elda inni fyrir skólana en það þríréttað í dag og það spurning, hvað í matinn? Í dag erum við með pitsur í eitt skóla. Það steiktur fiskur í annan og síðan fiskréttur í annan þriðja og í hérna bakkana og þetta dóti sem við með senda út. Það vanalegt að það sé þríréttað í boði? Nei, en það kemur fyrir. Svona, ef það komið einhverja séróskir, þá verðum við því. Já, það gerist að skólarnir hringja og byggjum sérstætt eins og kannski pitsu í matinn eða? Það gerist. Stundum, hamborgara eða eitthvað. En þið búin að vera í þessu í þó nokkur ár? 15, hérna. Hérna. Og alltaf hérna á þessum stað? Við vorum fyrst það sem sesambrjóðhúsið og svo byggjum við þetta. Það það selt og erum búin að vera hér síðan. Hefur þetta breyst mikið? Hefur eldhúsið stækkað og matseillin breyst? Já, matseillin breyst. Það var orðið meira af ávöxtunum og grænmeti og aðeins hollari vörur heldur en var. Og hérna, já, fólk bara orðið meðvitað það sem er að borða. Var þetta svona stórt frá upphafi? Nú ertu að senda í alveg þrjá skóla og út um allt? Það er alltaf verið, nei, ekki alveg. Norðfjörður bættist fyrir nokkrum árum. En við höfum verið að senda upp á Egilsstaði og hingað á þangað. Svo stöðað fyrir. Hvernig byrjaði þetta saman? Hvernig fær maður hugmyndina að byrja að elda fyrir skólamötunetum? Já, það nú góð spurning. Ég bara datt inn í þetta og er ennþá í þessu. Þannig að það bara svoleiðis. Á hvaða skóla byrjaði þetta? Byrjuðum hérna á Reyðarfirði og Eskifirði. Byrjaði þar. Og svo bættust henni við og svo hafa komið svona önnur verkefni. Hvað þetta margir skammtar svona almennt sem að þið er að keyra út? Á dag. Núna það svona 750 í dag sem verða. En það hefur farið alveg upp í 850. Og það þarf eitthvað starfsfólki til þess að elda allan hennar mann? Við erum 5 hérna, 6, tveir kokkar og svo bara aðstöða fólk. En áætla allt þetta magn, hvernig veit maður hvað hérna, krakkandir eru að fara að borða mikið? Sko, maður reiknar þetta út og svo það bara tilfinningin fyrir hvað skóli að taka mikið mat. Sko. Við höfum þetta nokkurn veginn í puttunum, sko. Myndi ég segja. Já, kannski á 15 árum er nú komin ágætis reynsla á það. Já, það komin góð reynsla. En þú sem komið 15 ár, það eru tíma mót því að þið eru ekkert á því sem bara hætta. Þið eru bara á fullum sving. Fullum sving, alveg reynd. Að minnka veislur af þessu núna í þessu COVID, en það verður sagt sem að kemur vandu tilbaka. Já, það nú eintalega gott að hafa svona fasta punkta í starfseminni. Þetta nú ekki eins og reka veitingastað. Nei, það það ekki. En það mjög gott að hafa þetta fast. Svo tökum við náttúrulega meðfram og alls konar veislur og ásatíðir og þorrablót og svoleiðis. Við verðum mjög stór í því. Og svo heyrti ykkur eða vantar matráð einhvers staðar? Já. Það vantar að þá fínt, hvort við getur redda, þá reddu við því. Það bara fínt. Það eftir sem ekki hægt að gera. Hvað eru skemmtilegusti réttirnir að elda? Áttu þér einhver uppáhald? Ég? Í þessu? Ertu við slum að segja bara þessi pitsundarhandakrökkunum? Þau verða svo ánægð þegar þau koma. Þegar pitsundar koma, þá er allir í skýjunum. Og það eru mikið kallað á mann í búðinni. Þegar maður er bara að vesla. Hvenær verða pitsurnar? Krakkarnir þekkja mig alveg. Já, þannig að þau eru að fylgjast með þú út á vesliðinni. Hvað gæti mögulega verið í mat hérna á morgun? Spurja það, mikið. En þú farð alveg að sjá þessi viðbrögð hjá krökkunum þegar þau fá gott í matinn? Já, við sjáum öll viðbrögð. Við verðum alveg verfið og það sem við vilja ekki, sko. Margt sem við vilja ekki, sko, og þau láta mig alveg vita. Ef þau sjá mig. Og í grunni snýttir þetta náttúrulega að þau séu ánægð? Já, það er nummer 1, 2 og 3. Þú borðið með þessi. Ég ætla ekki að trublaði mikið meira. Ég veit að það er brjála að gera á 750 skammtar á leiðinni. Takk fyrir okkur. Ok, verða góður.